Fini parle, mama? Fini parle, non? Ale, ale, nou koumanse. Ok, sa mars. Ale, bye. Bon, kan nou koumans fer wazou, ki nou bizin dir avan? Bismillah. Bismillah. Zis Bismillah, pa Bismillahir Rahmanir Rahim. Zis Bismillah. Ouver delo, nou pa fer gaspiyaz delo, enn tigit delo, lerla nou koumans lav lame, nou lame drwat, ziska kot pwa? Ziska kot pwagne. Lerla nou lave partou. La, apre nou pran delo dan nou lame drwat. Nou fer koul la avek, met dan ne, dan nene. La. Konbien kout? Trwa. Nou exazere. Kan nou pa exazere? Kan nou gard roza. Kan nou gard roza. Kan nou gard roza. Apre nou pran delo dan nou de lame koumsa, nou lav nou. La, nou lav partou, pran depi nou rasinn seve lao, nou pas akote la, pas anba, e si nou ena labarb, ki nou bizin fer? Nou bizin fer koumsa. Konbien kout nou fer sa? Trwa fwa. Trwa fwa. Trwa fwa. Sa de fwa. E la, partou, frote bien prop. La, kot nou lizie la. Nou lizie kan nou lave, kan nou netway nou lizie, nou fer koumsa. Hein, parski nou tir tou salte. Si nou fer koumsa, nou pran tou salte, nou reamenn la. Sa nou pran li de kote, nou tir salte la enn kote, lerla nou souy li. Korek? Konbien fwa li ena la? De. Trwaziem fwa, nou ferm robine pou pa fer gaspiyaz delo, nou frote bien partou, sa de kote la, pa bliye, bizin lave, hein? Wi. Bizin frote bien, kot nou zorey la, wi, avek anba. Aster, enn dimoun ki ena labarb, li bizin pran so ledwa, li pas lor labarb la. So labarb la. Ou konpran? La, fer sa koumsa. Apre sa, ki nou lave aster? Lame. Nou lame. Ziska nou koud. Koud. Pwagne non, koud. Se nou koud la, nou dir nou bizin lav anplis. Kan nou lav anplis, setadir anba tousala, li bizin mouye. Li mouye, sa nou avanbra nou lave, apre sa nou pas nou ledwa koumsa. Ou trouve? Pas nou ledwa koumsa. Nou lav sa ant sa bann ledwa la. Lerla nou lav lame? Drwat. Lame gos. Apre sa, nou kontigne. Pou lame gos osi, nou fer ant nou bann ledwa. Lerla nou pran delo, nou zet delo la, nou fer masa. Kouma nou fer masa? Nou pran lame koumsa, nou koumans kot nou? Kot nou fron, se kot nou rasinn? Seve. Rasinn seve. Lerla nou pas nou lame. Nou avoy ziska par deryer, ziska kot nou lanik, kot nou seve termine. Apre sa, ki nou fer? Nou retourn par devan. Nou retourn par devan. Lerla, nou pran nou ledwa, nou gagn drwa repran tigit delo. Nou kapav pa pran delo osi. Nou pran sa de ledwa la, nou met dan nou zorey. Lao, nou fer partou kot ena sa kanal la, sa lespas la, nou pas nou ledwa mouye, nou fer letour, li terminn li andan kot sa trou la dan nou zorey ete. Apre sa, nou pran sa de ledwa la. Ki ledwa, ha? Pous. Nou pous. Ki nou fer? Pas par deryer. Nou pas par deryer nou zorey, koumsa e koumsa. Konpran? Korek? Nou konpran? Wi. Fer li koumsa, lerla nou fini fer masa latet e zorey. Zorey. Answit, nou lav nou lipie. Kan nou lav nou lipie, nou pran li koumsa, nou lav nou lipie ziska kot nou sevi. Hein, nou lav nou lipie ziska kot nou sevi la. Hein, apre sa, ki nou fer? Nou pran nou ti ledwa, nou pas ant nou bann ortey. Nou netway ortey enn apre lot. Avek ki lame nou lav nou lipie? Lame drwat. Toulede lame, ninport ki lame nou gagn drwa lave. Avek lame drwat, lame gos nou gagn drwa lave. La nou relave, nou refrot li bien, ziska kot nou Koud, sevi. Lakoud dan lipie. La, ziska nou sevi. Lerla, nou fer li koumsa, nou repase ant nou bann ortey. Korek? Lerla, kan nou fini lave, ki nou dir? اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. وأشهد أن لا، بينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد. Kan verzon, kan fini fer wouzou, li ena dwa la, zot pe melanze la. Se zis, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabina wa ij'alni minal akhirin. Kan nou fini fer, nou fini fer wa? Fini fer wouzou. Ale, kisannla pou fer wouzou? Enn, de, trwa, kat la. Kat zanfan fer wouzou. Ok. Korek? Ale, mo get zot la. Ale, fer. Sa, asiz la. Ale, vinn asiz la, asiz la. Ale. Soset, tir soset. Fer masaz, ale, pa fer nanye, fer masaz lor soset. Ale. Ale, la, fer gaspiyaz delo. Fini rins lame avan lao. Ale, koumanse. Ki bizin dir avan? Bismillah. Ale, ale, fer. Dir bismillah, mo dir. Ale, lav lame, lav lame. Mont la pa tire sa? Ale. Ale, kontigne, kontigne. Sakenn so tour. Demontre sakenn ki pe fer wouzou la. Sakenn so tour, montre enn tigit kot zot arive. Bien bon, ankor. Ale. E la, bien, reta kote la, lave la. Atann, enn tipe sek la, isi sek la. Bien la, bien. Sa, laplipar letan, res sek kan zot fer. Aman pe vers so latet, so seve pe mouye tou. Li lav so latet. Abrar, korek la? Lev lame ansam, enn tigit lao. Lav koud la bien, bien bon. Pa mouy linz la. Ah, Farhan, tou pe mouye, lev lipie la lao. Ale, met li apiye laba. Ale, pas ledwa anba lortey. Bien bon. Alhamdulillah. Lot lipie. Relev li lao, lev lao, met li apiye. Ale. Korek la? Ale, Aman pou fer masaz. Ale fer masaz, Aman, nou gete. Seki met soset, kapav fer masaz. Korek? Korek, bien bon. Alhamdulillah. Ale, Wildan, fini? Ale, Wildan pe fer tahlil ant bann ortey. Ale, ki bizin lir? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ale. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Ale, bien, vini. Ah, bon. Ale, aster nou montre zot kouma fer swala. Nou fer zis bann aksion. Se sa nou ti dir, kan nou fer swala, nou pran enn sutra. Enn sutra, se sa li kapav enn sutra. Ouswa sa sez la isi, li kapav enn sutra. Sa mo met enn sez devan mwa pou fer swala. Sa nou apel, nou pran enn sutra. Alright. Kan zot fer swala, kan zot deboute dan sa, dan masjid, zot fer swala, kouma zot bizin deboute? Drwat. Hein? Lipie lor lalinn. Sa talon la bizin lor lalinn. Avek zot lipie, kouma bizin ete? Li koumsa la? Kabose? Bizin drwat. Nou bann ortey bizin fer direksion kibla. Bien, lipie li drwat, koumsa. Gete. Lipie bien koumsa. Nou bann ortey, li fer direksion kibla. Aman pa bon la. Enn lipie la drwat koumsa. Pa kabos lipie la, lipie la drwat la. Korek? Hein? Zot fer swalat la? Wi. Fer de rakat la. Ale, bes lame, bes lame, bes lame, kan fer swalat. Premie kiksoz seki ena, zot lame, si zot ena, zot met long, kouma apele? Long mans, li bizin pa ploye, bizin depliy li, hein, de fer swalat. Bone, zot bone kote, personn pa met bone. Ah, non, bizin mete, non, bizin mete. Bizin mete, kan vinn laba, bizin met bone. Ale, korek. Ale, kan fer swalat, premie aksion ki nou fer. Kouma nou fer Allahu Akbar? E get la, atann, pa koumanse, pa koumanse. Hein, kan nou fer Allahu Akbar, nou bizin fer lev zot lame la, dan direksion kibla. Zot lipie drwat anba, zot lev lame dan direksion kibla. Ledwa bizin pa elarzi e non pli bizin kole. Ena seki lev lame fer koumsa. Eski li bon? Non. Hein? Non, lame ki pe fer fas kibla, pe fer fas moket la? Non, moket pa bon, se fer fas kibla avan. E lev lame, lerla atas lame. Atas lame, atas lame lor zot lestoma la. Hein, lor zot lestoma, zot pran zot lame, zot atas koumsa. Korek? Lerla zot lir soura. Fatiha. Donk, zot koumans par sa. Sana. Sana. Fer sana, lerla soura Fatiha, lerla enn tipti soura. Ale, koumanse. Zot tou, sakenn lir, lir pou zot. Ale, bien bon. Kot bizin gete kan fer swala? Bizin gete. Me pa koze ou pe fer swala. Kan ou fer swala, bizin pa koze. Mwa, mo pe koze, mwa, mo explik bann la, la. Zot, zot kontign fer. Ale, refer Allahu Akbar. Koumanse ou. Ale, va. Ale, bizin get anba, plas kot zot pou fer sejda. E enn dimoun, li, kouma enn dimoun pe fer swalat la, bann zanfan pe fer swalat, nou gagn drwa marse isi, bann zanfan? Non. Nou gagn drwa. Si nou pou marse, nou bizin mars isi, gagn drwa marse? Isi, gagn drwa marse. Sa, soutra la, laba, se korek. Ale, la, Soufiane, li fini fer sa. Fer roukou bien, roukou la, mal fer la. Roukou, pa bon. Se so ledo bizin vers drwat. Tro tigit inn verse. Hein? Roukou la, bizin latet pou get laba, get laba. Hein? Sa isi pa bon. Verse. Arete, li ranverse. Atann. Zot bizin vers koumsa, la. Zot ledo verse bien. Hein? Kan fini verse, ale, atann. Avan al dan roukou, ki bizin fer? Zot lev zot lame, hein? Avan al dan roukou, zot lev zot lame, apre sa, zot ale. Ki zot lir dan roukou? Zot tou vini fer roukou isi? Zot tou vini fer roukou. Zot fer tro vit la. Hein? Ale, pa fer nanye, fer, fer, fer. Apre, mo explike. Ale, pa deryer la, get sa bann talon la, bann talon la pa bon la, zot koste, hein, me sa talon la, nou aprann sa, hein. Kouma mo dir pa bon, ler zot koste, ler zot kone zot. Sa talon la pa bon, mal fer. Ale, ale, leve, leve. Me fer zot deza pa kalm. Anou pou explike la. Fer zot de rakat, pa fer nanye. Mal fer. Mal fer. Pa bon, Soufiane. Bes li, bes so ankor anba avek lipie la, fini kabose, lipie la bizin res drwat toutlong swalat sa. Sa de lipie la tro koste. Aman, lipie la bizin drese. Ah, pa bon, fason fer raf'ul yadayn la, pa bon, se lev lame la bien. Pa ki di, kouma ou fer? Fini fer trwa, ou pe fer trwa rakat, twa, se, Soufiane? Hein? Vit, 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 fer. Fini. Fini. Ale. Lipie pou li, Louhaidan, bien, Aman, enn tipe bien. Kouma asize, kouma asize? Pa pe kone, non, pa bon, pa bon, pa bon. Ale, ale, mo pou explike la. Li pa fini la, mo pou explike. Non? Enn tipe, enn tipe bon. Mo pou explike la. Gete. Mo pa pou fer swala la, mwa, mo pou zis explik zot. Se premie kiksoz, zot deroute, zot lipie bizin lor lalign par deryer. Sa lipie la, met tou sa bann ortey la, li dan direksion kibla. Kan nou koumanse, nou fer Allahu Akbar, nou lev nou lame, swa oter zepol, swa oter nou lob zorey. Kan nou lev nou lame koumsa, lerla nou atas nou lame. Nou atas nou lame la. Korek? Nou atas nou lame lor nou lestoma. Ou konpran? Zot konpran, zot pe gete, al lot kote zot gete plito. Taler zot vinn par deryer. La, atas lame. Lerla, kan ena pou al dan roukou, kan ena pou al dan roukou, kouma nou ale? Ha? Nou lev? Lame. Nou lev lame, pa zis koumsa, e kouma zot, sa, non, lev lame la bien. Kan nou lev lame, konbien rekonpans ou gagn? 10 rekonpans, parski nou vinn enn sunna anba, zot tou pe gete, vinn par isi. Ha? Nou vinn enn sunna an pratik. Zot lev zot lame bien. Korek? Lerla zot al dan roukou. Dan roukou, zot atrap zot zenou. Zot atrap zot zenou. Ale la, zot ouver zot ledwa. Zot pe gete la. Wi. Koran, pa personn plas ditou. Shaiman, vinn par isi, Shaiman, vinn par isi, tro blage. Asize, asize, Soufiane. La, lerla. Zot atrap zot zenou koumsa. Lerla, zot get anba. Zot get anba, kot zot pou fer sajda. Kot zot pou fer zot sajda. Zot fer koumsa, zot ledo, li bien drwat, hein? Zot ledo bien drwat, li paralel avek tapi anba, avek floor, seki ena. Mwa, mo ena douler dan sa, li pa kapav tro boukou, hein? Lerla, zot leve. Kan zot leve, sami Allahu liman hamida, parey. Lev zot lame, parey, drwat. Se touzour pa karte, pa kole. E pa kabos anba osi. Lev li bien. Kan zot deboute, zot atann tou zot lekor, tou bann, kouma apele, tou bann parti, tou bann zwin, linn pran so plas. Kan zot fini, lerla al dan sajda. Kan al dan sajda, Allahu Akbar, ki nou avoy avan? Lame. Lame. Kouma nou avoy nou lame avan, nou avoy nou lame la, anba, lerla nou zenou, lerla nou poz nou latet. Kan nou poz nou latet, wi, nou fron, nou nene poz anba. Zot pe trouve la, bann zanfan? Wi. Avek sa, nou lame, li vizavi avek nou figir, nou figir, avek nou lizie, ouswa avek nou zepol. Lerla nou, kan nou lame koumsa, si nou fer namaz tou, si nou fer namaz tousel. Wi. Si nou dan jamaat, nou pou fer nou lame koumsa, nou fer enn akote avek nou, nou fer li gagn difikilte? Non, se enn, nou ferm li. Kan nou pe fer namaz an jamaat, nou ferm li. Kan nou asize mintnan, ena de fason nou asize. Enn koumsa. Ale, vinn par deryer, zot gete. Vinn par deryer, par deryer. Vit, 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 vit. Nou trouv kouma asize? Wi. Sa se enn fason asize. Enn deziem fason asize, nou asiz koumsa. Nou trouve? Sa lipie la, li anba, sa lipie la, li debout. Sa lipie la, li debout. Nou asize. Lerla nou re al dan sajda. Kan nou al dan sajda, ki nou lipie par deryer pwinte. Nou trouve sa de lipie la pwinte? Sa de bann ortey la ploye avek sa. Sa de talon la, li koste, li fer direksion, non, ki direksion li fer? Lesiel. Ki direksion li fer? Lesiel. Nou de talon fer direksion lesiel, nou bann pous, nou pliy li, li fer direksion kibla. Korek? Lerla, avan, kan deziem sajda fini, nou asiz koumsa. Deziem sajda fini, nou asiz koumsa. Lerla nou deboute. Kan nou deboute, kouma nou deboute? Ale, vinn par devan, vinn par devan. Vinn par devan. Ale, ale, vinn. Kan li vinn par devan, seki nou fer, nou pran nou de sa, de pwagne, hein, de koutpwin. Nou fer nou koutpwin, nou fer lor la, nou leve. Bon, mwa, mo pa kapav leve, parski mo ena douler, hein, pou pran plis letan pou leve. Sa akoz mo ena douler. Sinon, si kapav leve, lev, bon, pa grav. Lev drwat parey. Korek? Kan zot leve, redres zot lipie, reatas la. Reatas lame. Ou konpran? Reatas lame. Kan reatas lame, lerla ki nou refer? Nou lir soura Al-Fatiha. Apre? Enn lot soura. Apre? Dan roukou. Nou relev lame, Allahu Akbar, nou real dan roukou parey. Kan nou real dan roukou parey, ki nou lir dan roukou? Bien, nou lir Subhana Rabbiyal Azim konbien fwa? Zis trwa fwa? Nou kapav lir plis? Wi. Si imam pe tarde. Lir sink oubien set. Nou lir sink, nou lir set, nou lir nef, konbien nou anvi nou lir. Dan roukou, nou pa gagn drwa lir Koran. Dan roukou, pa gagn drwa lir Koran. Kan nou sot dan roukou, nou relev nou lame, nou dir, parey. Rabbana wa lakal hamd. E nou larg nou lame. Nou lekor retourn dan so plas seki la. E la nou real dan sajda. Allahu Akbar. Nou avoy nou de lame avan, answit nou de zenou. Taler la nou ti dir ki nou fron avek nou nene bizin tous anba. Avek ki kiksoz poz anba? Nou de lame. Enn lot kiksoz ki inportan, ale vinn par isi bann seki pe filme, hein, seki sa, de kote, seki enn kiksoz pa gagn drwa fer, nou pa gagn drwa fer kouma lisien fer, tal so lapat dan sajda. Se kouma? E nou pa gagn drwa fer koumsa, sa poz sa lame la anba, sa nou pa gagn drwa. Alor, nou bizin lev li lao. Ena bann zanfan, dan swalat, kan zot fer swalat, par devan zot fer koumsa. Zot met zot latet, zot met deryer zot kamarad. Non? Hein? Me si dimoun pa pe trouv zot, pa pe trouv zot. Ena bann zanfan kan fer al dan sajda koumsa, kan tou dimoun dan sajda, li lev latet, pe get so kamarad par isi, li tap so kamarad enn kout lot kote. Parski mo fer avan so sez, mo pa al dan sajda anba, ena fwa. Mo trouv zot fer sa bann aksion la. Hein? Se sa, kan nou dan sajda, se nou fron avek nou nene tous anba, nou de lame poz anba, nou de zenou poz anba, e nou bann bout, nou bann ortey. Kan nou asize parey, nou asiz koumsa, ouswa nou asiz koumsa, hein, kouma zot ete, ete, apre nou real dan sajda parey. Nou real dan sajda parey. E la, kan nou fer at-tahiyat, si nou pe fer enn swalat, enn swalat zis de raka, swalat fajar, li rekomande nou asiz koumsa. Kan nou pe fer swalat zohar, swalat asar, dan deziem raka, nou asiz koumsa. Se pa deryer, pa deryer nou lipie kouma ete. Hein? Parey kouma nou ti montre zot taler la, zot gete? Get lipie kouma ete. Lipie koumsa. Sa kan nou fer dan deziem raka. Aster si nou pe fer katriem raka, katriem raka de swalat zohar, katriem raka swalat asar, swalat magrib, ouswa trwaziem raka swalat Magrib. Magrib. Katriem raka swalat isha, fer. Hein? Lerla, li rekomande nou asiz koumsa. Nou pran sa lipie koumsa, nou avoy anba la, nou asiz lor nou flan. Lerla, nou fer nou lipie koumsa, nou asize. Korek? Sa lipie koumsa, zot gete kot li ete? La, korek, koumsa mem. Zot konpran? Zot pe gete la? Wi. Sa dan ki raka sa? Dernie. Dernie. Se trwaziem raka magrib, ouswa katriem raka zohar, asar e isha, nou asiz koumsa. Korek? Lerla sa, nou asiz dan fason. Me si dan masjid, pena ase plas, eski nou ase pran enn difikilte lezot? Non. Hein? Nou pa, nou gete si ena ase plas, lerla nou fer. Sinon, nou asiz koumsa. Sa se fason seki bizin asize dapre sounna. Dapre sounna. Kan nou fer salam mintnan, hein, avan fer salam, se kan nou fer at-tahiyat, ale vinn par devan zot get sa. Kan nou fer at-tahiyat, nou atas nou pli nou de ledwa, sa trwaziem ledwa la, le mazer avek nou pous, nou fer li fer enn ron. Lerla nou pran li, nou poz li la, nou lev nou ledwa. Kan nou lev nou ledwa, kan nou, non, pa tans sa dwa la. Nou lev nou ledwa, kouma nou koumanse, "At-tahiyatu lillahi was-salawatu", hein, de le debi, nou lev nou ledwa, nou les li tenir koumsa mem. Nou gagn drwa osi bouz nou ledwa. Bouz nou ledwa, ale la. Nou bouz nou ledwa koumsa. Hein, nou bouz nou ledwa koumsa. Ena bann erer ki sertin dimoun fer, ena dimoun panse ki bizin fer ron. Ena dimoun fer ron. Hein? Ron, se sa ki fer ron. Sa de ledwa la, li fer, nou fer ron. Me sinon, sa nou zis bouz li, li tranble, kouma dir. Nou konpran la? Wi. Hein, li tranble. Ena enn lot fason osi, se ki nou ploy tou le trwa ledwa, nou atas sa koumsa, nou lev li lao. Se enn lot fason nou kapav fer. Touzour parey, swa nou les li tenir lao, swa nou bouz li. Toutlong ki nou fer attahiyat, hein. Toutlong nou fer attahiyat, nou res bouz li. Korek? Zot konpran bien? Zot kapav swa les tenir li, ouswa zot kapav bouz li. Bouz li, enn hadith, Leprofet dir, sa, kan zot bouz li, li pli dir ki feray lor shaytan. Li pli dir, kouma dir, pe tap shaytan. Hein, shaytan ena pli dimal ki nou tap li kout feray. Kan nou fer sa, nou bouz ledwa. Nou konpran? Lerla kan nou fer salam, kan nou fer salam, touzour nou gard nou ledwa kouma, nou fer Assalamu alaykum wa rahmatullah. Nou lazou, fode dimoun par deryer trouv nou. Hein, assalamu alaykum, kouma? Assalamu alaykum, non, sa pa bon. Nou vir nou lazou bien. Assalamu alaykum wa rahmatullah. E assalamu alaykum wa rahmatullah. Nou vir kote? Kote drwat e kote gos. Bon, ale, la, fode kan nou get nou zepol, nou fini, nou lazou, nou fini vinn par deryer. Nou konpran? Wi. Bon, sa se ena. Enn kiksoz seki pa bon, seki ena bann zanfan, seki zot fer la. Seki kan imam pe al dan roukou, imam pa ankor dir Allahu Akbar, bann zanfan fini ale. Leprofet ki'nn dir pou sa? Wi, apre, Leprofet ki'nn dir? Eski bann dimoun pa per ki Allah sanz zot latet an latet bourik? Ki fer? Bann seki al avan imam. Hein? Ena enn bann zanfan la, al avan imam la. Kan fer lamaz la. Hein? Kan imam, tande Farhan, kan imam pa ankor dir Allahu Akbar, eski nou gagn drwa al ansam avek li? Non. Kan nou bizin ale? Kan imam dir, parey koumsa, kan imam, fode imam dir amin, lerla nou dir? Amin. Se kan imam pe dir waladdallin, imam pa ankor dir amin, eski nou dir amin? Non. Non, pa bon. Hein, konpran? Alor, sa bann kiksoz la, nou bizin veye. Alor, nou get sa bien, aprann seki zot fer, fer zot swalat, kouma nou finn montre, lerla, inshallah, nou kapav fer li bien. Ok, nou arive pou donn azan, pa pou donn azan, nou aret par la mem, ramas bann sez, nou donn azan. Ale, assalamu alaykum.